Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Zedún niki Rohingya baf báiyain asó, ínoré hás gorí añár torfóttu salam, hás gorí dile dua. Zibá niki yían mazé uggúa, añár uggúa hála loiyóre uggúa zorfale dahá zar, itará maázi duizon. E zorfáwaré óurot dibálla bóli hoói, gorib maincór gorib sámanalla bóli, e zorfáwalla bóli, maáye ki hoitó sar, ekkána gorí onoráre. Rohingya baf bái ókkol, bazi ókkol, aññí uggúa zorfáwa óurot di no faijjé, 20-50 házar tiañlla bóli. Ó bazi ókkol, tuáñra kissú sailé gorib maincór gorib sámanalla, ó gorib maincór gorib sámana Allar waste tuáñrattú bazi ókkol modot somoddo, ó bazi ókkol, tuáñra kissú sailé Allar waste modot gorí faror. Ó bazi ókkol, ó bodda ókkol, tuáñra sailé 20-50 tiañ modot gorí faror. Bicí goribor bútor mui, gorib maincór gorib sámanalla zorfáwa óurot di no farór dé bazi ókkol. Añáttu uggúa fuaindór bafó nái, uggúa morot fuainó nái. Toi yíanolla bóli Allar waste tuáñrattú modot saidde, ó bazi ókkol. Ó bazi ókkol, añár hálawa loi de añár bóinna loi ki hoiyé tuáñra fúinno niya. Toi itará asé dé, añár hálawattú uggúa zamaiyá nái. Toi añár bóinnattú uggúa honó, añár hálawattú uggúa honó morot fuain nái, kessú nái, tará maázi óiye dé tinzon, uggúa ar uggúa gura zorfá asé, ar uggúa ibá uggúa yá. Toi tuáñr Rohingya baf báiyain zedún niki maa bóinain asó, ínoré hotágan ki hoiyé dé fúinno to. Toi ki hoitó sadde hoilé, 20-50 házar, 60 házar goi tiañlla bóliyóre, añár hálawa baijjé dé yíanolla bóli onoráre ekká request goródde hondilla bóli hoilé, añár zorfáwa zudi onorár bóinaindór dóilla, onorár zorfáindór dóilla goríyoré zudi añár zorfáwaré 20-50 házar, 60 házar goi tiañ lagedde, e modottán gorí zudi añár zorfáwaré zudi goijjé dé tákile, mani Kúdar ekkán mosóit baindé fán sóab óibo. Ó Rohingya baf báiyain ókkol, hoói guzuri guzuri hañdi hañdi hoódde, mor hálawaye kessú hotá nozané dé yíanolla bóli, aññí mani ki tuáñráre buzí faribálla bóli hoói didde. Allar waste onorá ekkána gorí añár hálawaré sai, añár bóinnoré sai, ar kessú Allar waste modot goríba bóli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu.